Hlaupið í skálm á laugardaginn var eins og flóðbylgja frá jökulsporðinum og niður á þjóðveg 1. Viðbragðsaðilar áttuðu sig seint á því hvað var raunverulega að gerast. Ísland lifi! Húrra! Húrra! Halla Tómasdóttir tók við embætti forseta Íslands í dag. Eftir hellidembu fyrripartinn stytti upp og fjöldi fagnaði nýjum forseta á Austurvelli. Tilkynnt var í dag mestu fangaskipti frá því í kaldastríðinu milli Rússlands og Vesturveldanna. Þingmaður Pírata fagnar frelsun rússnesks stjórnarandstæðings og segir að líf hans hafi legið við. Again, she has no clue. She has no clue. She's evil. If you got something to say, say it to my face. Svífuryrði og svífirðingar eru þegar farnar að fljúga á milli forsetaframbjóðenda í Bandaríkjunum nú þegar 95 dagar eru til kosninga. Samkeppnin hörð milli útihátíða verslunarmannahelgina. Skemmtana þyrstir ferðalangar geta valið á milli meirinn 10 hátíða, allt frá pönkhátíð til hagyrðingamóts. Eyjamenn búa sig undir hávaðarok á laugardag. Gott kvöld. Mikil óvissa ríkti það hversu stórt jökulhlaupið var sem hljóp úr Mýrdalsjökli niður Ánaskálm á laugardaginn. Veðurstofan vakti ekki sérstaka athygli fjölmiðla á því. Óttuðustu eitthvað tíma að þetta gæti verið hamfaraflóð? Jú, strax í upphæfi. Þess vegna við varum að reyna að greina alla rauntíma gögnin frá þessi svæði. Snemma morguns á laugardags hafði Veðurstofunni tilkynningu á heimasíðu sinni að aukin raflinni hefði mælst í ám umhverfis Mýrdalsjökul. Það væri líklega leki af jarðhitavatni undan jöklinum. Þá var haft samband við almannavarnir og fundahöld voru fram eftir morgni. Veðurstofan vakti ekki sérstaka athygli fjölmiðla og þar með almennings á því að hugsanlega væri hlaup hafið í ánni. Sérfræðingur á Veðurstofunni sagði í fréttum útvarps klukkan 12:20 að þetta væri árviss viðburður. Ýmislegt benti til þess að þetta væri lítið hlaup og það sæi fyrir endan á því. Hlaupið náði ekki hámarki fyrir síðar daginn og reyndist eitt af fjórum stærstu hlaupum frá því að gaus í Kötlu árið 1918. Þetta tók bara innan við svona 90 mínútur til að komast frá jökulsporðinu allan leið niður. Þetta kom niður eins og svona flóðbylgja. Greint var frá því í frétt á vegagerðarinnar að mikill vasselgur flæddi yfir brúna og taldi starfsmaður hennar að miklar líkur væri og því að brúin færi. Hún slapp þegar farið yfir það sem vita var með vissu og þess sem var í raun að gerast þá virðist vera nokkur munur á. Og þetta sýnir hversu mikilvægt það að vakta Mýrdalsjökull á sólarhringsfresti og hafa mælibúnað mjög nálægt jökulsporðinum upp á jöklinum og nota mismunandi gögnin til að tólka svona órói. Matthew segir að aðrar ári nágrinni víkur geti hlaupið að svipuðum krafti, til dæmis Jökulsá á Sólheimasandi. Áhættan á þessi svæði er líka mjög há út af fjöldi fólk sem er, já, með heimsókju Sólheimajökul hverjum degi. Magnús Tumi Guðmundsson, þú ert prófessor í jarðeðlisfræði við Háskóla Íslands, ekki veðurstofuna sem hér var að tala við. Voru viðbragðsaðilar of seinir að bregðast við jökulhlaupinu á laugardag? Ég held við erum að segja að þetta hafi verið kannski of seint, en þetta er svo lúmst líka. Við erum að passa okkur á því, og eins og Matthew sagði hérna í viðtalinu að þá verður að vakta Kötlu og Mýrdalsjökul mjög vel og þetta er fjórði atburðun sem kemur, það er búið að setja upp ýmistæki og reynda að fylgjast með þessu, samt kemur þetta óvörum eins og öll hinn. Þannig að þetta er mjög erfitt við að eiga og eins og Matthew nefndi hér í viðtalinu að þá þyrfti að setja upp mæla nær eins og var í Múlakvísl í Lýrettshöfu 2011 að þá er það klukkan 4 um morgunin sem að það kemur þar inn og er svo komið klukkutíma síðan og rífur brúnna burtu. Og það er eitthvað slíkt sem þarf til þess að bregðast við þessu. En þessar viðbragðsáætlanir sem eru í gildi þarna, gera þær ráð fyrir öllum þessum fjölda ferðamanna sem eru þarna á svæðinu, til dæmis á Sólheimajökli núna? Sko, við tók þátt í þessu fyrir núna 25 árum að koma upp sérstakri vöktun og tekið þátt í því svona með öðru þræði síðan. Og það sem hefur breyst alveg gríðarlega mikið á þessu tímabili, nú er fullt af fólki þarna, það meiri sé íshellaferðir í Kötlujökul og annað.
Og þetta þýðir það að það verður að stórefla við vörna kerfið og það verður að sætta sig við það að það verði lokanir oftar vegna þess að þetta bara mjög erfitt að sjá þessa atburði fyrir vegna þess að þetta svo erfitt að vakta hvað að gerast nákvæmlega í jöklinum þegar vatn fer að safnast fyrir. Akkurat. Magnús Tumi, þakkaði fyrir að koma hingað í myndverk til okkar. Þá að öðru, Halla Tómasdóttir 7. forseti Íslands. Hún var sett í embætti við hátíðarathöfn á Austurvelli í dag. Hellidemba var í höfuðborginni framan að degi en stuttu áður en athöfnin hófst stytti upp og sólin lét sjá sig. Fjölmörg voru mætt á Austurvöll síðdegis til að fylgjast með embættistöku Höllu sem varpað var á stóra skjái fyrir framan Alþingishúsið. Hvernig líst þér á nýja forsetan? Jú, ég bara ágætlega þetta bara. Það var fínt, þú fara allavega þetta fína veður. Mjög vel þakkaði fyrir. Stolt að ég hafa kosið hann og stolt að ég vera hér. Kærlega fyrir. En þú? Já, mjög vel. Alveg sama hvernig ég hef kosið, þá stendum við að böka í nýjum forseta. Mér líst bara vel á þetta. Þetta nýtt upphaf og mér líst bara mjög vel á Höllu. Og er sérstaklega það að í kosningabaráttunni þá tala hann að þjóðamorð í Palestínu væri þjóðamorð og væri augljóslega stríðsglæpir og hún vildi tala fyrir friði. Mér líst bara mjög vel á hún Höllu. Já. Manstu hvað nýju forsetinn heitir? Halldór Tómasdóttir. Já, og við hérna gróðsettum sko rispararuna sem heitir Halla Tómasdóttir, hann gerði. Klukkan 3:30 mætti Halla á svæðið og athöfnin hófst. Athöfnin hófst með helgistund í Dómkirkjunni þar sem Agnes Sigurðardóttir biskup Íslands tók meðal annars til máls. Ég bið þér nýkjörnum forseta Halla Tómasdóttir farsældar í mikilvægu embætti. Því næst gekk Halla yfir í Alþingishúsið þar sem hún undirritaði drengskapareið og tók þá formlega við embætti forseta Íslands. Svo gekk hún út á svalir þinghússins og myndist fóstur jarðarinnar eins og hefð fyrir. Og á þessum fallega degi langar okkur að minnast fósturjarðarinnar og byggjum ykkur að taka undir fjórfalt húrra, Ísland lifi, húrra, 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 húrra. Í fyrsta ávarpi sínu sem forseti þakkaði Halla þjóðinni og aðstandendum sínum fyrir stuðningin og gerði grein fyrir sinni sín á íslenskt samfélag og hlutverki forseta Íslands. Þá fjallaði hann þau mál sem hann ætlar að leggja áherslu á í sinni forsetatíð og hvatti Íslendinga til dáða. Höfum við kjarkinn sem þarf til að velja mennsku og friði í eigin ranni og mynda þannig jarðveg fyrir samfélag þar sem flestum fært að blómstra á sínum forsendum. Ég vil að við stefnum þangað. Virkjum get okkar til að skapa slíkt samfélag saman, fyrir og með næstu kynslóð. Og nýr forseti Íslands hefur komið víða við. Við skulum líta yfir ferilennar. Halla ólst upp á Kársnesi í Kópavogi. Hún fædd 11. október 1968 og verður því 56 ára á árinu. Hún dóttir Kristjönu Sigurðardóttur og Tómasar Þórhallssonar en hann lést árið 2008. Halla viðskiptafræðingur að mennt og lærði við Auburn Háskóla í Montgomery í Alabama og Thunderbird School of Global Management í Arizona í Bandaríkjunum. Hún kom að uppbyggingu háskólans í Reykjavík og varð framkvæmdastjóri viðskiptaráðs árið 2006. Hún lét af störfum þar til að taka þátt í stofnun Kvennabankans Auðar Kapital. Ég held að sé kannski komin tími til þess að hættum að mala og látum verkin tala og förum að fara fyrir okkar fé. Og ég held að það sé rétta leiðin til þess að hafa þau áhrif sem konur gjarnan vilja hafa í viðskiptalífinu og í samfélaginu. Halla bauð sig fyrst fram til forseta árið 2016 og laut þá í lægra haldi fyrir Guðna TH Jóhannessyni. Hún bauð sig aftur fram til forseta í vor og stóð þá uppi sem sigurvegari með 34% atkvæða efst í öllum kjördæmum landsins. Undanfarin 6 ár hefur Halla verið forstjóri B-team í New York í Bandaríkjunum. Hún flutti heim nú í sumar eftir að hún var kjörin forseti. Halla gift Birni Skúlasinni og eiga þau 2 börn, Auði Ínu og Tómas Bjart, sem bæði stunda háskólanum í Bandaríkjunum líkt og móðir þeirra gerði. Eftir fréttir, veður og íþróttir verður á dagskrá hér í sjónvarpinu viðtal Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttur við Höllu Tómasdóttur, nýjan forseta Íslands. Þar segir Halla að hún vilji beita sér fyrir auknu trausti í samfélaginu. Hún sé spennt fyrir nýjum verkefnum og vel undirbúin undir vinnuna og sviðsljósið sem fylgi embættinu. Hún voni þó að þjóðin leifi sér og fjölskyldu sinni að halda áfram að vera manneskjur. Ég lærdómsfús
Ég held að ég hafi yfirleitt svona hætt frekar í verkefnum ef að ég hætt að læra og ég sé að í þessu verkefni mun ég læra á hverjum einasta degi eins og Guðni hefur sagt eftir sína 8 ára forsetatíð þannig að það mun koma mér eitthvað óvart væntanlega á hverjum einasta degi en ég mætt til leiks til að læra auðmýk gagnvart því að þetta hlutverk fyrst og fremst þjónusta við hagsmunni Íslands og Íslendinga og þess vegna þarf ég ekki að hafa öll svörin en ég ætla að reyna að vera forseti sem er duglegur að spyrja góðra spurninga og vinna vel með öðrum. Samkomulag náðust í dag ein umfangsmestu fangaskipti milli Rússlands og vestrænna ríkja síðan í kalda stríðinu. Meðal þeirra fanga sem fá frelsið eru bandaríski blaðamaðurinn Ivan Gerskovits, hermaðurinn fyrirverandi Paul Whelan og bandarísk-rússneska útvarskonan Alsu Kurmaseva. Þá staðfesti Joe Biden bandaríkjaforseti síðdegis að rússneski stjórnarandstæðingurinn Vladimir Kara-Murza væri líka á listanum. Hann afplánaði 25 ára dóm í Rússlandi fyrir föðurlandssvik. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir þingmaður Pírata er vinkona Kara-Murza og hefur lengi barist fyrir því að hann verði leystur úr haldi. Já, fyrir Vladimir Kara-Murza þá er þetta að öllu líkindum lífsbjörg. Hann mjög hætt kominn heilsusunar vegna, það hefur eitrað fyrir honum tvisvar á ævinni og þær aðstæður sem honum haldið í fangelsi í Síberíu eru gríðarlega slæmar. Þannig að það hann sé að fara að losna, hann sé að fara að komast heim til konu sinnar og barna í Bandaríkjunum ótrúlegu léttir vegna þess að við sem höfum verið að berjast fyrir frelsans höfum haft gríðarlega miklar áhyggjur af því að hann myndi láta lífið verða mikið lengur í þessum aðstæðum. Hver næstu skrefur í honum? Hvað tekur við? Ég held að hann þurfi bara tíma til þess að ná heilsu aftur og vera með fjölskyldinu sinni sem ég veit að hann sakna mjög sárt. Hann hefur haft mjög lítil tækifæri til þess að vera í sambandi við, hann hefur ekki fengið að hringið á ammálistöðum barna sinna eða við önnur tækifæri þar sem að er algjörlega viðeigandi að þú fáir að tala við fjölskylduna þína. Þannig að ég veit að konan hans, Evgenía Kara-Murza, mun, koma honum aftur til heilsu og þá fer hann að takast aftur á við Pútín. Reikna ég með, þekkjandi hann rétt. Til Bandaríkjana. Kamala Harris og Donald Trump mælast með jafnt fylgi í flestum skoðanakönnunum nú þegar 95 dagar eru til forsetakosninganna í Bandaríkjunum. Gífurirði og svívirðingar eru þegar farnar að fljúga á milli forsetaframbjóðenda. The American people deserve a leader who tells the truth, a leader who does not respond with hostility and anger when confronted with the facts. Because she was Indian all the way, and then all of a sudden she made a turn and she became a black person. He has to figure out how to saddle her with the liabilities of the Biden administration, but also run against her as a distinct candidate. As a prosecutor, I specialized in child sexual abuse cases and sexual abuse cases. Well, Trump was found liable for committing sexual abuse. But she's a defund the police radical trying to pass herself off as a tough on crime prosecutor. She wasn't tough on crime. She's only tough on guys like me because they want to go after their political opponents. She will get to take credit for the administration's accomplishments, but she's going to have to play it forward. Again, she has no clue. She has no clue. She's evil. I do hope you'll reconsider to meet me on the debate stage. Because as the saying goes, if you've got something to say, say it to my face. Silja Bára, velkomin. Við sáum þarna að frambjóðundur eru þegar svona farnir að skjóta fast hvort og annað. Hver verða svona helstu þrætueplin á milli þeirra Harris og Trumps? Já, ég held að við munum kannski ekki sjá neitt sérstaklega mikið af málefnum svona beint þeirra á milli. Það verður sannlega í skilabóðum sem maður reynt að beina í gegnum fjölmiðla og þess að þar. En eins og við sáum strax í gær að Trump reynir að draga í efa að upprunni Harris sé raun og veru af afrískum uppruna og hún mun væntanlega svona nýta sér sinn bakgrunn sem saksóknari til þess að leggja áherslu á öll þau málaferli sem að hafa verið í gangi á hendur honum. Mm-hmm. Þannig að þetta annars vegar glæpamaður saksóknari hvort að hún sé í raun og veru fætt í Bandaríkjunum þess að svo kallaði börþurismi sem að Trump hjálta á lofti í sérstaklega gagnvart Obama, við getum fyrir að sjá það svolítið aftur. Akkurat. Harris mærist með miklu meira fylgi í skoðunarkönnunum heldur en Joe Biden mm-hmm. gerði og þau Trump eru svona tiltölulega jöfn. Það hlýtur að setja svona mark sitt á það hvernig þessi
hvernig þessi svona kosningabarátta, hvernig hún fer fram? Já, það eru þetta ekki nema svona 5-7 ríki þar sem þarf í raun og veru að sækja fylgi og í einhverjum þeirra þá hafum við séð strax í þessari viku eftir að Harris kemur fram að fylgi demokrata eykst mjög mikið og annar staðar er ekki komin sama hreyfing á það. Þannig að ef demokratið ná að vinna með þetta þá er þetta eiga þeir möguleika en fyrst og fremst held ég að þau þurfi að leggja áherslu á það að virkja kjósendur vegna að stemmingin fyrir framboði Bidens var bara orðin algjörlega engin. Þannig að það voru líkur á því að fólk sem að kannski neyðist til þess að kjósa demokrata myndi bara sitja heima. Og núna mun Harris væntanlega reyna að svona hvetja fólk til að reyna að halda þessum anda sem hefur verið síðustu vikuna og hérna reyna að halda honum vakandi þannig að fólk verði spennt fyrir kosningunum og mæta á kjörstað. Akkurat. Harris þarf að fara að velja sér varaforseta, hver heldur að verði fyrir valinu? Þeir eru 5 sem að er verið að tala eða sammeilegt vera allir hvítir kallar. Pete Buttigieg sem að sóttist eftir forseta tilnefningunni 2020 eins og Harris. Hann hefur kannski svona, hann er vel liðin sem hann verið störu flinkur í að koma fram, tala við fjölmiðla, tala við republikana. Hann hefur ekki verið kjörinn í neitt svona stórt embætti. Mark Kelly er margir hrifnir á honum, áhættan með hann er að hann er sitjandi öldungadeildar þingmaður í Arizona og þá þyrfti að kjósa, það var jafnvel sæti sem að demokrata getur misst ef hann kæmi inn og þeir næðu kjöri. Tveir ríkisstjórar síðan sem að eða 3 ríkisstjórar sem kom til greina. Akkurat. En já, það er erfitt að segja en þetta á að gerast núna bara helgina held ég. Akkurat. Takk fyrir komuna hingað í myndir, Silja Bára. Takk. En þá að allt öðru, því nokkuð blautt verður á útiháttíðum helgarinnar, en að mestu bjart á vestanverðu landinu. Skipuleggjendur þjóðhátíðar búa sig undir mikið rok á laugardag. Meira en 10 stórar hátíðir verða haldnar um verslunarmannahelgina. Að venju er það þjóðhátíð í Eyjum, ein með Öllu og Akureyri, og síldarævintýri á Sigló sem fagnar nú 30 ára afmæli. Neistaflug í Neskaupstað og flúður Versló er á sínum stað sem og innipúkin í Reykjavík. Þá er unglingalandsmót líkt og hvert ár að þessu sinni í Borgarnesi og hagerðingamót á Borgarfirði eystra. Fjölskyldu og bindindisháttíðir verða á sæludögum í Vatnaskógi og í Fljótshlíð verður kotmót sem er kristilegt fjölskyldumót. Fjölmenn pönkháttíð, norðan pönk, hefst á Laugarbakka fyrir norðan á morgun. Veður verður nokkuð blautt en skaplegt á flestum stöðum nema í Bítið á laugardag þegar veðurstofan býst við 20 metrum á sekundu syðst á landinu í Vestmannaeyjum. Belgingur rannsóknarstofa í veðurfræði spáir aftur á móti 10 metrum á sekundu á sama tíma. Formaður þjóðhátíðarnefndar segir best að gera ráð fyrir miklu hvassviðri. Við verðum bara að búast við þessu og að þetta komi. Við erum búin að sjá að það myndi koma alltaf eitthvað að átt að vera í dag. En þetta búin að hreyfast eitthvað til, þú veist, þannig að ég á langbest að gera bara ráð fyrir því, skiljum við. Við bara gerum allar ráðstafanir hjá okkur sem við getum, verum bara með plan B bara upp á að fólk geti farið inn í íþróttahús ef það starf. Og svo hvetjum við bara fólk líka til að hæla þá vel niður tjöldin sín og bæði heimafólk í kvitutjöldunum og gesti. Ekki er gert ráð fyrir að rask verði á áætlun Herjólfs. Það er úkrafæl kvöld og það lítur bara vel út, það er bara blíða hjá okkur núna og stefnir bara í flott úkrafæl, já. Fleirin 100 hafa verið handtekin í Englandi undanfarna daga vegna óeirða. Fjölmenn mótmæli og skemmdarverk virðast eiga rót sína í falsfréttum uppruna ungs manns sem myrti 3 stúlkur í hnífa árás á mánudag. Southport has been shook to its core. Everybody is hurting. Samfélagið í Southport á Englandi í sárum eftir hnífa árásinn á mánudag þar sem 3 litlar stúlkur voru myrtar á sumarnámskeiði. 17 ára piltur, Axel Ruta Kubana, hefur verið ákærður fyrir voðaverkið. En íbúar Southport hafa ekki fengið mikið næði til að syrgja. Strax kvöldið eftir árásina kom hópur saman við mosku í Southport og kastaði grjóti og flöskum í bygginguna. They think he's a Muslim or something, or, but... They're getting 2 and 2 and getting 6, which is totally wrong. Falsfréttur og upplýsinga óreið á samfélagsmiðlum hafa verið afar áberandi eftir árásuna, þar sem því hefur verið haldið fram að árásamaðurinn hafi verið hælisleitandi nýkominn til Bretlands með báti yfir Ermarsund.
Rétta er að hann fæddur í Wales og foreldrar hans eru frá Rúanda. Ekkert hefur verið gefið upp ástæður voðaverksins. Mótmæli breyttust svo út og talsverðu fjöldi kom saman í Lundunum í gær. Fleiri en 100 hafa verið handtekin og nokkrir lögreglumenn hafa slasast í átökum. Well, the Home Secretary is absolutely right that those social media platforms need to be more responsible in terms of the content they're moderating, in particular to clamp down on misinformation. Líkamar urðu listaverk í Hörpu í dag þegar bandaríska listakonan Trina Merri hélt listgjörning á Hörputorgi. Arkitektur Hörpu var málaður á mannslíkama sem féllu inn í umhverfið og dönsuðu fyrir áhorfendur. Íslenskir og erlendi listamenn tóku þátt í gjörningnum sem brúaði bilið milli arkitekturs og líkamslistar. Og þá að veðri. Það gengur í austan og norðaustan 8-15 metra á sekundu í nótt og á morgun. Rigning á suðaustur og austurlandi en annars skúrir. Hiti á bilinu 8-16 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir horfurnar að loknum íþróttum. Hákon Þór Svavarsson keppir á morgun á sínum fyrstu ólympíuleikum þegar hann tekur þátt í leirdúfu skotfimi. Hann segir að allt þurfa að ganga upp ætli hann sér að komast í úrslit. Sara Björk Gunnarsdóttir samdi í dag við Sádi-arabíska liði Al-Qadsia á sama tíma og Aron Einar Gunnarsson samdi við uppeldisfélagsitt Þór. Og þrjú íslensk lið verða í eldlínunni í sambandsdeild Evrópu í kvöld. Íþróttir eftir skamma stund. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Hlaupið í Skálm og laugardaginn var eins og flóðbylgja frá jökulsporðinum og niður á þjóðveg 1. Viðbragðsaðilar áttuðu sig seint á því hvað var raunverulega að gerast. Ísland lifi! Húrra! Húrra! Halla Tómasdóttir tók við embætti forseta Íslands í dag. Eftir hellidembu fyrirpartinn stytti upp og fjöldi fagnaði nýjum forseta á Austurvelli. Tilkynnt var í dag mestu fangaskipti frá því kaldastríðinu milli Rússlands og Vesturveldanna. Þingmaður Pírata fagnar frelsun rússnesks stjórnarandstæðings og segir að líf hans hafi legið við. Hífurirði og svívirðingar eru þegar farnar að fljúga á milli forsetaframbjóðenda í Bandaríkjunum nú þegar 95 dagar eru til kosninga. Samkeppnin hörð milli útihátíða verslunarmannahelgina. Skemmtanaþyrstir ferðalangar geta valið á milli meira en 10 hátíða, allt frá pönkhátíð til hagyrðingamóts. Eyjamenn búa sig undir hávaðarok á laugardag. Þessum fréttatíma að ljúka. Við minnum á viðtali við Höllu Tómasdóttur forseta Íslands sem verður sýnt hér í sjónvarpinu klukkan 20 mínútur í 10. Næstu fréttir verði í útvarpi klukkan 10. Takk fyrir samfylgdina og verið sæl.